감사합니다. 깨끼할래 그로 이승수들이 맞았죠? 했나? 그러면 나서 왔더라. 다음번에 한 번에 들어. 이번에 봐라. 이번에 봐라. 이번에 봐라. 내가 또 맨 앞에 나. 답해. 그 아이 있는 맛이 있을 때 뜻을 이렇게 맛이 있을 수 있어. 야, 내 봐라. 나도 맛이 필요해. 그래. 아니, Nei, eitthvað svona sérstætt sem þið gerðu í þessari seríu. Það bara eitthvað til þið gerðu í þessari seríu eða letuðu meira bara hinna að djösta á einhvern. Þetta er bara við. Ég heiti ekki neitt. Kemur sérlegur James Harden aðdáðandi tilbaka, væntanlega? Já, já, ekki það, já. Það eru, bara til hamingju með geggjafinnur. Takk.